An Santos nga Ebanghelyo para yana nga adlaw, Enero 13, 2022, Huwebes han syahan nga semana han katuigan. Kinuha dida han Ebanghelyo ni Marcos, Kapitulo 1, bersikulo 40 tubtob ha 45. Dinaop kan Jesus in mga sanlahon. Linuhod ha iya atubangan, ngan nakimaluoy nga buligan hiya. Kon imo karuyag, nagsiring an sanlahon, makakalinis ka ha akon. Naluoy hi Jesus ha iya. Gindun-an hiya ni Jesus ngan sidngon, "Karuyag ko, magmalinis ka." Nakuha dayon an sanla ngan naupay an tawo. Ginpauli hiya upod an hugot nga pagtugon ha iya. Pamati, ayaw pagsumat bisan kan kanay. Pakadto dayon han padi ngan pakita ha iya. Kahuman, paghalad sugad han sugo ni Moises. Basi hisabtan nga upay ka na. Linakat an tawo ngan iginpasarang ini nga hinabo ha ngatanan nga dapit. Ha pagkamatuod, damo an nahibaro. Sanglit makuri na hi Jesus makasakob han hindayag han mga bungto. Lugod didto hiya hin mamingaw nga mga dapit. Ngan an mga tawo nala tikang han magkalain-lain nga dapit an napakadto ha iya. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. Kaliputay nga pamalandong han aton Ebanghelyo yana nga adlaw. Padayon ini nga aton pamalandong han ginbubuhat ni Jesus ngan igintututdo. Iya gintatambal an mga magsakit. Ginpapagawas adton sinasauban hin maraot nga espiritu. Ngan nanunutdo hiya, sige nga lakat ngadto han iba-iba nga mga lulugar. Usa hini nga higayon, may dinaop ha iya nga tawo nga sanlaon, leper, tawo nga may sakit nga leprosy, nga nakimaluoy hin pagsiring, "Kon imo karuyag, makakalinis ka ha akon. Make me clean. Make me clean. Himoa ako nga malinis." Dagbit dayon binaton ni Jesus hin pagsiring, "Karuyag ko, magin malinis ka." Ha gilayon, natambal ini nga tawo. Nagin malinis hiya dayon. Kundi ginhinunugon hiya ni Jesus hin pagsiring, "Pamati, ayaw pagsumat bisan kan kanay. Lugod, sumala han sugo ni Moises, pasingadto han padi ngan paghalad. Kay basi hisabotan nga hi ikaw nalinisan na, natambal na." Kundi an nahinabo, waray Sunod ini nga tawo, lugod nagpinanumat. Sanglit binurak, nagin lugod, nagin kilala hi Jesus han hin damo pa nga mga lulugar. Dayag hiya kaupay ngada han mga tawo. Diri ini strategy ni Jesus nga ipagsumat. Diri ini basi lugod magsumat. Diri. Halarom an panuyo han Ginoo. Kon kay ano? Tungod kay kitaon ngani niya nga an iya pagganhi pagpinanhambal na la. Bisan pa ngani paghuwas han mga sanlahon, ukon di man ano nga mga sakit, mamumutang na la hiya nga parapanhambal han lawasnon nga mga panginahanglan. Pero diri. Mas mamahalarom, mas maimportante pa an iya tuyo pagganhi. Kay an iya pagganhi pagtalwas ha aton. Diri la hin sip-on o sakit han imo balakang, o sakit han imo panit. Kon sumiring hiya, "I will make you clean." Paglinis ini han aton kinabuhi nga lukop hin kasal-anan, nga harayo dida han gugma han Dios, harayo han ginharian. Asya iton nga kahuman hiya panhambal, nalakat hiya. Nakadto hiya han damo pa nga mga lulugar, kay siring pa niya, "Asya ini an tuyo kon kay ano nga hi ako nasinganhi ha iyo, pagpasamwak han maupay nga sumat." Kay dida hini matatambal an halarom, gihalaromi nga tanan nga sakit nga amo an magpakamaratay nga kasal-anan. Dida hini mabubuhi kita han aton kamatayon. Magkakamay-ada hin posibilidad or higayon hin kabuhi ngahaw. Basi sugad han siring San Pablo, an kamatayon magigin mawaray na la ra. Death will have no more sting. Diri na magigin mapahinaras-on an gahom han kasisidman. Asya ini nga rason. Pero apisar hini, asya man la gihapon kita. Diri naton gindidibali iton gihadakoi nga gahom han Dios. Mas gintatagan naton hin bug-at an mga talagudti. Makaparok hini, makaparok hiton. Matanggalan hin sakit didi, mawara an discomfort. Magkamay-ada kita komportable nga kinabuhi. Talagudti nga mga bagay. Hin sayon naton makontento. Siguro dara ini kay diri naton naiintindihan hin maupay an maupay nga sumat. O an gahom han Dios, o an rason kon kay ano nga nasinganhi ha aton, kon kay ano nga nagpasko, kon kay ano nga mababanhaw hiya ha mga minatay. Ini it aton ayat, kinahanglan aton maiintindihan. Kay kon malapat kita han kinabuhi, sayang naman. Hinumdumi, makakausa la kita lalabay hini nga kalibutan. Last ini, nga diri na ini mabalik ngahaw.